sunga ga ching e, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lalna pah hoi gam ngai ka kilep ta. Khobun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lalna pah hoi gam ngai ka kilep ta. Hengtho cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao mun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lalna pah hoi gam ngai ka kilep ta. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingcha. chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngai te, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan go, che tan go. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Lungmong mon lhang tin ka chon e, lungmonna a um poi leiset a. O ka chennau gam dalhang ting che tange, kap kit talou ding. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e, mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvah sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e, mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kile. Thusei thim um thei poi. Amol le kiti jing chun. Akisei pol, akisei chom jing in chu chu kihet thim ding tin. Hichan chu kei pa ka tante se hil se bam le kingaidam ute. Kei hin sa kiring ka chen. Loi le pai lah a chu i ga ve le han pen dan in ka ga um in. Sei di bol le hi le han lang i kimasa ji hin. Neh ding hi phat le alen lang i kimasa thei lou hin na. Ei, ei sei le. Kei hi Gangte ho ka hin. Apao hi ka thiam be pon na. Tunia dinga ei pao a thu ka sei na hi masa pen hi ding ahin. Ache a chu ka kihethiam utin. Ka min na chu Gangte ka hi vang a chu ka lungthim a chu eimi lang ka hin. Vaiphei pao, ka pao le chun Vaiphei pao ka tho kit in na. Chuti vang chu ka hin. Chuti a chun sei khel um jong le kihethiam ute ti kan ti masa hin tin. Ale tunia hi vangset nikho hin. Hijongle Pathen lungsetna i chang uvin. Ka loipa nan sei bangin kilamon to thei lou mi tamtah um in na. Hijongle ho vang chu Pathen lungsetna in a um kham kham ti a he phatchan in kidel thau. Chuti banga hi kilamon thei a um jeh uvin, masapen in Pathen chu thangvahna i pe hen la. Tuni hun a hi keiho hin ka kigo nauva chun, kei chun loipau chu a chuti um a le, che lou ding chu nom mo ka san. Ahinla boi hi ka tam uvin na. Sei banga chu, i het lou vanga chu insung ka mopohna le, len tah tah nei jong ki um mai thei hin. Chuti bang kin jeh a chu hung thei lou jong tamtah um ding ahin. He nu ho, he pa ho, he pu te hon na vet uva chu, batch khat hi vale, checheng cha khat, mi ko bou ka hi ve na hung he. Ale na vet uva chu mi ko bou seh chu batch khat ham, ti hi na lunggel u jong um mai thei. Hela chilang chu ahi pon. Ahung lou jong sum toh a, kei ka hung thei pon ka boi jin sum kan toh in, ti chu kei mahut ahi tai tia hung i khat jong tamtah um hi na. Ti chu ka bon uva ka thaleng ding uva hung ka hi ve ti hi na het ve ding masapen kan sei hi na na. Ai chua chu tun, loipau jong, ka loipau jong. Chuti bang insunga hepa umlouna hi, mipa umlouna khat kiti chu hahsa ding mong ahi na. A kei vang chun ka toh kha ti nai poi na, Pathen lungset hijongle, a toh kha ho um chan i vet na le, mipa minu umlouna insung kiti chu, a vat khat ipi ham khat um e ti, ti na hi. Hijongle Pathen in, i het diu khat chu. Nangin jong loipan jong na het diu khat chu, lungneo hin lang. Pathen in, i chunga thil a tungsah, a lhunsah, thil kiti chu. I jo lou ding khel a thil lhung lou ahi. Bible in jong asei hin na. Pathen in i chunga lhepna hita hen lang, hahsatna hita hen lang, ipi hita le i chunga lhung kiti chu. I jo lou ding thil lhung lou ahi. Chujeh chu Pathen in nangin na jo ding ahi ti jeh in na chunga lhunsah ahi ti chu. Na lungthim a na koi ding amasan kan sei nom hen la. Chujeh chun nangin jong na lungneo lou ding. Na kilha dai lou ding, na kilha set lou ding. Kei chunga pen a Pathen in chuti bang a lhunsah in. Kai ti e, ka ti e, tia. Na lungneo lou a, na um den ding di tina ahi pon. Chua pon a chu na hung kaltou dingin, pan na lah dingin. Nu ho he, pu he, pa ho jong. Kei sanga chu hingen na hi, chapang cha ka hin na. Kei chu nung cha ka he di, hijongle hahsatna. Lung chi pha na ho le hin, i lunga jong hi, gel lou lou ding tampi na kigel ji. Khenkhat chun, i lungset i ngai khat in, ei dalhah phat le hin. Lung kiha gel val in, dammona lang ham alou le. Lungmolna lang ham, ipi ipi ham lang a hi na kigel kha ji ahi. Chu chu i gel. Tunia hi Tanglei a um nute ho, hiche insunga adalhah insung mite lungmonna ding le insung suhlhanna ding, Canaan sona kona achite hul dinga hung vaikon uva, Pakai Pathen, nangma nute na manchah a tunia hitobang lhamonna thusei thei ding le, ahilouleh hitobanga thil le lo ante, vang ante, asoh laitah le sona laitah a, phat themkhat le, eini a kilon nei thei dinga akol ho hi kangaito le ka Pathen, mihem kahi un hijongle Hepa, icha lhing ngaito. Nangman tuna nute hung vaikon na banga, Lungmonna insung miten kanei thei uva. Chaten jong kitilkhouna kanei thei diuvin. Nute nangman mong te jinga insung mite nangman phatthei boh ding kataove. Tuni sun phat tong phat. Hiche lai muna lenkhom. Navahchoi nasah le na thingthei lona nangman namanchah a. Boina imacha umlou hela phacha kati lah thei diuvin. Keiho na sunga nangman neipe a eikhompi diuva. Achungnung pen ka Pakai Jesu mina kataove. Kahin seiyin, tua hi houlimna phat hung hi ding ahin. Amasapen in hin inneite a kon hung hintin, inneite ho hung kichai chai teng le hin, tunia hung kikhom nute ho hihen lang pate ho hijongle, tilkhouna, lungmonna thusei nom um ahile phat hin peh ding ahi. Tun inneite phat kahin pe. Tuni nikho hi, Tanglei a te, nute ho. Ipi dinga tua hi lenkhom nung bol a ti pi ni ti. Lungthim sangpi a nei. Jan le in, jan le in nute ho hilou. Pu ho in, upa ho, jing le nute ho chan le. Tuni nute ho chan. Chan le nute ho bol te. Chan le chan le nute ho bol. Nute ho. Mi athise ho chu sah ni kibol a, athipha ho, sah ni lam mo ta ho chu sah ni kibol e. Kimi jouse che hu. Thupi a, ahi ve. Nute ho ibol u ti kham ti. Nao asoh teng le, nute ho nao le, thil chu ikhom. Naosen, anu cha thei kah a ni. Tuna thilpeh bol ho jouse hi, insunga, aji ahin, achate ho ahin, amilhi lou kah a, khosu, mun sunga, ani ati lou, ahol kah a, ani ati vai. Hichu thilpeh na. Thilpeh na hin, thilpeh la ta na. Mi thina tamtah kati. Loi khat, tingkum in jam le, sut tua jam le, ma le, kati. Ma ho vang tin. Houbung lamka 10000. Athipa toh thi tan, athipa kipon le. Tulai nang 10000. Insung mite in alungmon kah uva ani ti toh ding. Hiche hi lhakhat beh ani ding tapi. Kangaito le, kasa. Pathen in chan lam le te mipi hon. Pathen in chan nga le te. Pathen in athusei lou na pan. Pathen in la nute ho. Bai hin ba se. Chule pate ho, te chi, ate le te ron group khat. Chon nang ka sim le. Ti chu ni ti la na bai hin ko ma bol lo ham ti ti kong ka je pe se. Ale Pathen ni su le nute ho. Bai hin, un to bang bai hin. An tang, a se la tu lu long kan ti so. Sabon, ahilou le, sumkhe, nekong, dan an pu. An dan pu, anung ma ka teu le, bol le thum. Ahung, anung, ahung, ama mi tha ahin, tong le mi to the ta. Khosunga, mi ho lo to the ta, ni ta. Ati va bol. Ka sa dan dan chu. Hi jong kibol te le phaling le. Sabon lu, haman lu, da thil akim te. Na kisan. Tamtah an, sakop kisan tu. Mo le sakop dong e. Hiti thil tamtah an ti. Hita tu tuna jong ibol u hi. Nao tuna ibol u le, nao chen ka anu, ache lai kuma, ache le sa ni le ngai ti. Tuna ibol u tin sum mite, alungmon ka, nikhat ni ni ti atu. Lungmon a, baro lo ani adu ta ibol. Ka kipah le ni, nute ho, nute bol ni. Na kibol lo ti thom a tun, athipa thum su. Tuna thi thu kisei ta lou ni. Ahi ho thum sei ta. Ya te nge lai tang thi ho ni tu ata ni mon ni ni. Ti tu nute ho subject. Lungmon a ni comment thei ba. Pathen a kitin khangtou ba. Thina thu gel gel jong le phatung ta, thi le thi ta. Ya te nge lai tang thi ni pi in teng ti thi ni hong. Ni teng ni bol u le, a gen thi ha si. Kipa na bol le, kipa te, kipa pi na bol. Iti bol le, ni chun, kei le, nute hon tu kana bol u le, service kihi. Athite in a maicham sempeh ute, iti ding. Service kiti hi kimo ngah thei. Ipu ipa ten bol u service ni le, service phatah tah ni lou le, muti ti ba bol u. Mi khat hung thi tan. Haosa ni khat jing le san ni koima cha potdoh thei lou ding ti lang sa. Jingkah in Thingboi, Government Secretary pa, Secretary ni kihet ding chu Lhengboi. Secretary te anu le apa chu bu chu men Lamka hung ta. Akho lou he pu. Yallang a, gari a nga a, len kyo singa bus. Yallang a nga. A Yallang a nu gari a tou chu iti tiang. A gari a tou ro ding chu a gari a ta. Nga ti jing. A kal ro le si han tham a ding. A gari a ta le. Bui. Ina chu bong ba den ta pha na chu a che ron he. O, Thingboi nu che ta ti, iti a chem ti kan che che. Lamka che che. Koiman a ina ta che ba la nga. Thil khat tu mi a lungthim ma nu. Ijeh a tu thi e ti. Hidong mai a tu chem ni kha cha bol e. Hukum pi in, liankhom bol hi, in in a mo ni khu. Ipu ipa te bang chu, a thi phung a, bu ti ban din thang han ban. A bang an cha kon na cha ka ma kon. Kol ti um lou, gam kon um lou. Thit ta, san tu su pi ta tu ko. Ti hi ai. Sa ni nei te le, sa ni koiman su na bol be se. Gim ni. Nan lu ko le, ha ma sa da ho. Tu yan sa ni be ta, pai na ta me yong ti. Thit ta mi. Ni chu, i chen hu ku ko. Ahin tuni in nute ho, lamkai ho ka pachan, nute ho jong chan hung so te. Hitabang a thi nikho a, i kimuto hi lungmonna tu. Tunin in nei mun jong, na gol nu ho, ni jong, na ho na ma, jong se u. Na mu hi lungmonna tu. I kimuto lungmon, jong lungmonna hi. Hijeh chun tuni a, insung mite lhamon ding le. Ahilou le insung mite dina nang ba. Khat hu kia la nei le government te su kia nang. Pathen, Pathen in boh uvin tin, nute ho. Kho le veng kiti, tulai gei le hin. Anoi che lou le, gamsung nute. Meitei gal nute. Gal jong le nute ko na jong le. Thil jouse nute chu ngai tai. Hia chu khosunga jong nute na bol ho hi. Pasal hon kibol thei ta. Hia chu tuna pasal hi kisem le, jakhat la nga jong thom hung lou mai. Nute chu kimchana, hidong kipa, kani ko, ahilou lunghem nikho nahung soh kei uva, nahung bol ho hi. Aga um ding ahi, ngan be pu nute ho. Insunga, houbung sunga lhasam te jong, kalhinna um, kalhinna um pon, keiho jong. Pathen a hat teng kahi pouve. Hijongle nahon jong. Insung genthei a sun hon he uva. Hahsat lou kaboi ho, kalhinna ho jouse nahon jong sum la. Phatah tah in hung gil ji ding, kachunga kipa thu kasei ahi. Hijeh chun tana anin nel doh ding uvin, tuni kivaipoh phat jouse. Pakai toh kengkhom insung kahi uva. Pakai toh hingkhom insung kahi thei diuvin. Inchen nom kiti chu. In building a chu nom ahipoi. In chele lou chu in chu nom mo ahi. Inchen nom akiti teng le. Insunga mihem ho kilungkhat tah a tenga. Nu hi uva kihou te, nu hi uva Pathen houkhom te chu inchen nom kiti, in nom kiti, insunga inu, ipa, ichate, jouse kihou thei a, kinuisat hi uva inchen cheng le, insung nom soh. Hiteng chule nupi ho, khosunga nupi ho an lou. Inchen nom, in la nom, ahoi apha, ati thei ding chu ngaito ngai. Phatthei ding chu mong kitoh nai vanga, mi ho khat a chen chen ta nom thei le. Akihoulim jel le, anui hi uva ti, ikilou ding tam. Building kichen kihou lou pen kim le pi lou ta. Ina sese, kibo sese chu kilou le. Ikihou bel bel lou le, inchen lou mai pu. Hichun mo le tun, mo le te jong kihou ding, te le cha jong kihou ding, akah ni le nui ding, akah ni le Pathen thu la cha bom ding, Bible sim bom ding, ti chu inchen lou, in nom kiti. In nom anu le teitei dinga chu, nute in ngai ti le ti chu tuni, nute ho nang ba, Inchen khosa, genthei a sohte, veilam, thinglel te jong le, nangho, alhinga nung bol a, nangho, nung bol u le, inchen nom te, inchen pha te, bang bang ni bol te, ni chu kipa thu kasei ahi. Chun tuni in, phat chomcha, Houlim a mihem kahin, kasei nom le, mitin kasei nom le, ina le, insung mite thalheng a kasei nom tan, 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 kipa e. Tua hi, Mona le tilkhouna thusei ding, Nu Chingpu, ama phat, ama phat. Masan, hahsatna lah a jong Pathen in, itu ho, Pathen ho, Pathen kin thei dinga, eiho a kona thilbol a ngai. Pathen louva kona thil jouse In kipe hin kiti jong chu kagel lha in, chujongle lamkai teni ho, jan a jal, amani, ani dan le achom a ho ham jong aboi ding le achom a ni kathopi theina dan a chu hi ni kati ahi in, chujongle, ama kasei thei lou ding kati ahi in, amahon jong sei thei ni ti ta in ti jong hi sam, sam, sam in. Bible chang khat chang ni sim ding le. Hepa Pastor pan, Reverend Pu Nansei tabang a chu, chu sa ni chu hi. Hilai a, mi masa hon ana bol u. Thilum dungjuia chu, jat chom, jat chom a chun na chu ana kikhen u. Tuni hi keiho ivangpha uvin, ichan gei ham khat a, bolmo kidang jong hilou, Pathen in ichung uva lhung dinga program eigonpeh ho. Hitia chu insung mite ho lhamonna bou ihiuvin, numei chapang hijongle, thina manna ho kimkhat, numei chapang jaona theilou, seina theilou, dindohna theilou umin, amavang Pathen in ilungset uvin, Pathen program ho lammo veise jal a mihem in ihoudoh theilou u ichung uva lhung ho chu ahi, ahin. Lungthim a hin sei ding hi, sei them hijongle tamtah ilungthim a hin aumin, amavang chu tamtah chu kahin seilou ding ahin, Bible themkhat in sim kati. First Timothy bung 6 chang 7. Ajeh chu eihon vannoiya hin imacha ihin polut pouve. Chu hichea kona jong imacha ipohdoh theilou dingu ahi, atin, anina kahin simdoh nom chu. First Peter bung 1 chang 24. Ajeh chu mihem jouse hampapah tobang ahin, aloupina jouse jong hampapah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul ji tai, atin. Hiche teni chu tunia ken hiche chungchon chun hilchetna, houlimna tamtah nei hijongle, hiche teni chu Pathen in insung mite a ding ahin, eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh uvin tin, ihinkho ho hi Pathen in leiset a eihin sem uva ahile hin, hinkho hi ipen diu, jinei ni, thi ni, hiti hin dan thum aume atin. Hiche tobanga hi, tuni ichan ho hi Pathen program ahin, Pathen program, mihem program hihen lang hijeh, dammo ta jongle, adamsah dingu, jo chana chu in le lou suhmang thei a, houdoh thei ding hijongle, abol thei dingu ahin. Amavang Pathen program ahin, Pathen program chu mihem in ima alo thei lou ahin. Tilai, phat masa chun, insung mite ho jong, naote, chate ho jong, lalam jong, meithai helou, insung mi kikim ding a um, chate ho jong, hitia chu apa um a lungmong sel a um ahin. Tua pat a hi insung kikhelna kiti le, lalam jong meithai dinmun hung hi ding ahitan. Chate moute ho jong hitia chu apa um talou, kou ding jong ahin neilou ding o. Kou ding chu hepa ti ding chu um jongle, apa ngel ngel chu umlou ahitan. Hitabang ho hi hinkho kikhelna hung hi in. Hiche ho jouse hi Pathen jal a, Pathen program ahi in tia gel dan, hei dan i thep lou uva ahile hin, mihem lunggel dinga chu hah tho ahi e. Ahah dan chu mihem in kisei thei lou ahi in. Job in jong, hinkho ho hi panna bei ahi e ati in. Job bung ijat chang ijat hitam a chu i vet a ahile, Job hin ima jouse hi ahin kholtoh chet a, avet a, Jesu a pat nilhum chan gei hitia hi alungthim avale sah a, akhol, akhol a, akholtoh chet a, ahin mudoh chu ipi ham itile, hinkho hi imacha ahipoi ti ho hi, hiche chu akholdoh bouvin. Hitile hitinte ti ho chu khat a khat jong akholdoh pon. Job in jong hitabang chun, Pathen a tilouva chu hinkho ho hi panna bei jeng ahi in, imacha hithei lou ahi ti chu Job a konin jong imu in, tuni in jong, lalam ahi in, chate, naote ho, moute ho hi hanlang hijongle, Pathen in damna hinkho eipeh sung uva hi, ipi ham, hinkho a dinga, inchenna dinga, cheng ding khat chu, kikhelna khat chu hung hitan ahi in, hiche insung mite dinga chu. Nasatah a insung cheng ding khat chu hung um ahi in, hiche hi ipi ipi hung lhunga itobang kiheng thei ding ham ti chu koiman hepon. Ken jong nang jong asei thei kium lou ahi in. Amavang bol thei sunsun chu Pathen in damna hinkho eipeh uva ahile chun, hiti ho chu insung nop nop lou ahiloule, thil dang dang inchen khosah ho jong chu Pathen song pumpum a hinkho iman ahile hin, ingaichat ho le, genthei nikho jongle athoh jou them theina, gelthem theina inei diu ahi in. Ihinkho hi dol chunga tui vei tobang Bible in atekah ho hi ivet a ahile, imacha hilou ngen ngen, pahcha toh, hampa toh, dol chunga tui vei, ipi ipi ham atekah ho hi ivet le, imacha hipon, isuh hei that le, kichai le, ti tobang ngen ngen toh itekah uvin, ihinkho jong chu hiche chu ahi in. Insung mite ho, ijakai ja, ijakai eipeh thei pau, Pathen a nakingap uva. Tua ipi ilo thei diu ham, Pathen program chu ichung uva lhung ahitan. Eima program hile hel dih chet a chu kei jong tunia hiche lai muna Thongpu chunga hi dindoh ding hi ilungthim a, lungmit a jong kimu lou, gel jong ina kigel phalou, um dinga jong kigel phalou chu hijeng ahi in. Ahinla Pathen program ahi in, hiti hin ichung uva thil hung lhung ho hi ijakai Pathen song pumpum a thoh tuntun a hinkho inei uva, Pathen chu avatna jousea ama ikou uva, ijakai a, ijakai Pathen ilamkaisah uva, Pathen song pumpum a inchunga hinkho iman diu ti chu ikitepna u ahi in, kei a kona chu imacha lungmonsah theina kanei pon. Loi le gol khat, Pathen thusei hon jong asei jiuvin, thi nikho a lungmonna kisei a houlim sot tahtah kinei hi akana aumpoi. Hiche nia thu kisei jouse khu insung mite nakol a thol khat cha umlou, lut jong lut lou ahi phat, chesah e ti loi jong um nalai ahin, hijong hiding ahin, hijong hi ahin. Ijat kisei henlang mihem in, ijat iseipeh henlang mihem in ijat in itilkhou jongle, ahah dan chu hiche chu ahin. Pathen mite ho, pastor hon jong asei uvin, amahon jong ahet lou, eihon jong ihet lou, thil dang, thil dang kiti chu ilungthim chu, ilunggel chu kikhah tan hijeng, kon lungmonna ijat iseipeh jongle, akisubingbing bang hita chu um ahin. Nahon ijakai athuh dan nahi them uva, hinkho naman ding u ahin. Tunin nute ho hung kihongin, bolthei sunsun ahung kibolin. Ahile jingle khat hungin tin, hitia chu naphatna uva mati ding. Thaini le khat hungin tin, mihem kikhohsah chu hiche chu ahibouvin. Ahi tia, alhou chu umlou ahin. Veikhat veini hung ho jong chu nakhohsah man behseh u le, nangailut man behseh jiuva veikhat veini hung ahi, nahung le kichai ahitai. Kei jong, mi jong hitia chu ahung chu ahung ahin. Ahung lou beh jong sim jou lou hiding. Ahung ho jong chu akhohsah dehdeh, nangailu dehdeh u hiding. Ahivanga chu achedoh le kichai. Hijeh chun nangho ijakai, ithuh dan them uvin lang, Pathen hetbehna, Pathen mubehna, insung mite hon jong nanei uva, ijakai ja, insung mipa panna dinga jong Pathen pangthei, ijakai ja eisempau, aumlou umsa, aumsa sumang thei Pathen chu ahin, eiho program ahilou jeh in, program eipehpau chunga satlhah le chun Pathen in alampipi igonpeh intin, hitante ti chu ahin, tilkhouna jong kasei thei pon. Athupi pena Bible ihinkho hi hampa pah tabang, twimei tabang, pahcha tabang, milim kihei tabang ati. Hiche ho chu kisimdoh le, hitante tia chu chang khat chang ni kahin sei ahin, mihem hina a seikhel ama le kingaidam utin hichan tante kakipah. Tua hi phat achaina lam hung hiding ahitan, nalamkai hon la khat ana hol un lang, kikhenna hi la isah dingu, bale, la sah chai tengle mipi ibonchauva itao dingu, phat khum kha taona le tunia ihin choikhom ho, lhandohna hi, Reverend Pu Chongmang ama in ahin neipeh dingu ahin, tun mipi ibonchan dingin la isah taute. Pakai Pathen, tunia nute hon athilpeh ho hi anei val a tu ahipoi. Atam be chen ta tu ahipoi. Aman ngailutna jal a thil ahin tui uva, an tang hen lang ti ipi la pe ho jouse hi Pakai Pathen, nangman Canaan khoa mopui ho vana tuisih lengpi tui nasosah bangin, tuni jong chu kitoh doh thil ho jouse hi nangman phatthei boh a, insung mite an neh tui don abol teng uleh, kipana le chamna anei thei uva, lungmonna anei thei diuvin Pakai nangman ti thil kitoh ho jouse chunga nangman phatthei boh ding katao u ahi. Atam alhom kathei pouvin nangman phatthei naboh teng leh insung mite la pan le ahi. Hijeh chun nute hon jong ngaina tah a an tang thul uva, ahilou anei man tamtah ahin podoh uva, pe ho jouse hi athon hilouva, nute ho phatthei nabohna, hijal a tuna chu ahin tui thei jeh in nangma kathangvah u ahi. O Pakai Pathen, hitobanga hi nute ho, tanglei a um nute hon jong kipa nikho, genthei nikho a jong abol ding thei uva, hisanga hoi jo hi khosung le houbung sunga vet ding thei diuvin, nangman nute phatthei boh a nangman nathumpi a, aneh go ho jouseu ahin ladoh thei diu nangman phatthei bohpeh ding katao u ahi. Tuni phat chomcha nute hon tilai muna lhamonna thu aseina uva, aseidoh ho jouse chunga nangman phatthei boh a nangman nathumpi a, insung mite a dinga, chate hen lang, aji hen lang, ahilou le asopi anao ho dinga, kipa le lungmonna kicheh tah kanei thei diuvin nangman phatthei neibohpeh uvin tia, hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Acha ngok le hung hal doh kit pan hi chu. Hijeh chun, thi nunga chu melmapan na ahato dan chu kahetsem chu, kei chapa vang chu Pathen mina thi ahi toh dungjuia mu jong kamu kha lou chu, kamanga chu. Mi aloi ho ni le thum in amu amu chu. He u nang athi tai, mi nathat tai, akati in tun la nahung in tile. Kei kathi khapoi. Khatvei le nakoma kahung hi ahi, tin asei in amang jeng e ti chu amu hon jong chu na mi thum in hitia amu a. Aban koimacha jong amu um talou chu. Hitobanga chu Pathen mite chu chau hijongle loi khat chu eima jong ikhat a i um a le Satan chu jat jat a eikhem a. A um a ama u ikihoulimna ho, ibilha, eijasah sah u toh lunghel a kasia hi um in hichu Satan a ahi ti nahet dingin tua isei banga ima jouse, insunga ipasalte idou banga nang jong Pathen nana dou a, Pathen koma nang tailou lhamonna nei aumpoi. John bung 14 chang 15 na a, chaga dinga kadalhah lou ding ahi, keiman lhamonpa Lhagao Theng kahung peh ding ahi nati chu. Tun kapoimo e hepa, neipen nang tilou eilhamon ding aumpoi. Mi ijat in eikholpi in hijongle lhamonna eipe theipoi. Nang leilei nahi bouve, kangaicha le, kalungmonpi le kakipana. Kumpi David in asei banga, Pakai kahatna, nang kavahchoi e, kakulpi le kasongpi nahi. Katahsanna nang koma kakoi e, nang eihuhhingpa le kalengpa nahi atina. Nao gamsung gal le tol, thina le manna tamtah um jongle, tunin ingailut tau. Kimkhat dinga achanao hintin, kimkhat dinga apa hintin, kimkhat dinga api, apu hijongle, tunin Pa Thongpu neidalhah nau chunga hin insung mite hon nei khamkham in ama min in kosana kan gon uvin, kan gon nau ban jong a jong sah le lhanga u le nao ngailut chengse ahin, tin le khosung mi ho ihiuvin. Ka ngailut chengse u kan min phah uva kan kou ho jouse u nahung lhah thei jeh uvin, nangho jouse chunga kipa thu kan sei uvin, nangho jal in Pathen kan thangvah in e. Hi program u alhangpi khat dingin go in sim lhang kating. Phat patna taona hi khosung houbung head deacon Pu Ngamlun in phat patna taona eineipi uvin tin, jou teng chule houlimna hi khat le ni amasapen a la dingin, Thingjabong houbung ham ahilou le kho ham na, Thingjabong tiu tin, amaho phat ana piu tin, amaho jou teng le insung Pu Jangmun insung kiloikhom committee ho ana kigong u hen lang, aban teng le insung mite ho langa kipa thuseina ding hihen lang, tusa hangtang kibolna jeh hijongle, hiche jouse gongsuh ding chun insung mite phat hung hi intin, hiche hung kichai tengle, bepa in phat hin mang intin, phat chaina le an nehna, an kong taona hi Pastor Haopu, Central Church, Thingjabung, ama in kiginpi diuvin kahin hetsah in ahi. Hiche chu program u hangpi i kiman ding dan uva kahin seidoh ahi hen lang. Pastor ho sese khat jong ding ta diu. Ama hi, hiche asanung pen hi Mangkosei, tahpen ahin, abana hi Mangkholal ahin, abana Kosei Minhao. Pasal thum ahiuve. Tao de na. Phat le hoi la. I monu la. Ama hi tu khat a hilou kap ding thu asei hin. Aboi jeng hin te na. Khat chu kikap ding aum e, ti ve. Hiche chu ahin, hilanga atum diuva kahin tousah ho hi. Insung mi cheh jongle ven na. Anai lam jep sese ti na hi. Hilanga tou ho jong hi ahiuve na. Hichu themkhat chu kani khat kahin simtup u ahin. Tuin, phat ho jouse u lhanna dingin, patna dingin, tua sei bang uvin, houbung het dingin puin, Pathen henga taona ho ni kipa inte. Pathen ngai utin, chomcha taona hin ning kate. Ngailutna sangpi na, eingailu uva, kapao deitah ka Pathen u, kapa, nalungsetna neichan uva. Tuni achesa phat in, insunga, kasopiu, kapu, kapau, ahilouleh kimkhat dinga, kachai jong hin tin. Ngaitah in, eidalhah chungchang uva. Pakai nangman neiumpi uva. Katoh ding ho, kabol ding ho jong kilom tah a phat kahin chai uva. Tuni nikhai jong Pakai, insung mite a kona, Pakai, kasana ho jong, bol thei a program ho jong, kan thei ta dinga phat ho, phat pha neipeh jiuvin, kakipah in nakoma kipa thu kasei nauvin kathangvah e. Kachennau hi, leiset hi, Diabol thaneina gam hi, kamu theilou boina a tup tup hung kilou ding ho toh nangman ahung hom lentah neikhen uva. Pakai tuni kaprogram uva, kabol ding ho, katoh ding ho nangma mai eipui uva. Thusei ding, ahilouleh vai hin bol ding ti ho jouse nangman hin mangcha a, kaphat ho hi kitup tah a kajo theina diuvin, nangma panpi le nangma kithopina ngaicha in, kaphat ho hi, keiho jouse nakhut a hin vetsah a, hiche nga chu hatchungnung hing ding ka Pakai Jesu mina kahin tao u ahi. Thingjabung ho phat ana piu tin, amaho kichai chai le insung committee hon phat ana lah pei diuvin kahin hetsah u ahi. Phat masapen tah in, hitabang phat pha, phat loupi eimusah uva, i Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Kei kahile, Central Church M Thingjabung, houbung mina hung ding Church Pastor pa kahin. Tunia, hiche lai kin a dinga, houbung mite hon, hiche kin a lha dinga deisahna ihin nei toh kilhonin, keiho houbung sunga jong, houbung mite jouse thakhelin, Deacon Board, ijat ham khat kahung uvin, kabonchau chun kakim thei pouvin, khat le ni program chom chom a kimang aumin hijongle, kakimsel kahung thei pouvin, ahung jat jat hi, insung mi hihen lang houbung mite jouse hijongle, nangho ngailutna jal le, Christian khat ihi jal uva, nangho lhasetna le muisetna hilou mitlhi thina a, keiho jong ngailut jal a hung kalsong kahiuve ti hi, amasapen tah in kahin phongdoh kit in, ipu Thongpu in eina dalhah nau chunga hin, vuilimna kin program jong ana umin, hijongle, naicha cha in kal khat kal ni kihi jongle, akihung thei poi, ipi jeh ham itile, keiho jong hiti chun, KBC Workers Prayer Fellowship kanei uvin ahile, kakimang khom uvin, kaphat u chu kachai vah thei pouvin, speaker pa, eiho Gambih pastor pa hi speaker ana hi in. Ama speaker ahi jeh chun, hiche langa program aume tia asei jeh chun, ama hi excuse abol uvin, thupi gangchel in aseisah uvin le minute 10 ham asei in, asei chai chai in hiche lang program ahin del ama chu aongdoh tan. Keiho adalhah chengse chu program kichai kahsen kavah doh thei pouvin. ngailut jal in hung lha nante, hijongle houbung mina hitobang hung kimangcha chu aumdoh thei poi, hiche ho jouse jong chu ibonchauva ina hetthem uva, ina kingaithem diuvin jong, houbung mite hihen lang chule adeh a, Pa adalhah, Pa Thongpui in adalhah, insung mite ho jouse angin jong, ngaidamna le hetthemna kahin thum kit in ahi. Tuni in jong, insung mite hihen lang, houbung mite hijongle, member khat na lhasam ding le, ahilouva lhomchom ding ihitauvin, hijongle tunia hi iseidoh nom u chu, lhasetna muisetna tamtah um jongle, Pakai mina thoh hamham a pang dingin ikitem kit uvin ahi. Hijeh chun keiho, houbung minin jong, imacha chu bolthei kanei pouvin, hijongle tuni hin, Central Church M Thingjabung KBC Gambih number 25 mina hin, pa umtalou Pa Thongpui in adalhah insung mite hihen lang, houbung mite jouse, lhasetnau le namuisetnau, namitlhi thetnau va hin, pon khatcha hijongle kahin pe nom uvin, hijongle hiche kahin pe masang uvin keiman Bible chang khat, chang ni hin sim inge kating, hiche chu kasim chai teng ahile, keiho houbung sunga, Deacon Board lah a jong Relief Secretary Pa Thangkholun in, hiche pon chu ahin choi a, insung mite ala thei khat in hung lahpeh uva. Hiche chu kahin peh ule keiho phat hung kichai ding ahin. Hiche masang chun keiman Bible chang khat chang ni cha hijongle kahin simdoh nom in ahi. First Corinth bung 15, chang 12 na in hitin akisun e. Ahin tua Christa chu athi lah a konin kaithouvin aumtai, tia kilhangsam ahile nalah uva mi kimkhat chun athi thokit himhim aumpoi. Iti natiu ham, athi thokitna himhim aumloule Christa jong chu kaithouva umlou hinte, chule Christa chu kaithouva umlou ahile, kathuhil lhangleu jong hi mo ahin, natahsan u jong mo ahi. Mithi thokitna umlou ahile, keiho hi Pathen lama jou thu hettohsah in kakilang ui. Ajeh chu keihon Pathen in akaithou lou Christa chu akaithouve, tin kahettohsah un ahi. Pathen thu isimdoh thuneipan phatthei eiboh peh intin, tunia ingaitah u pau Thongpui neidalhah u hi, ama hi achemang paipai ding hilouvin, thokit ngah a Pakai Pathen in ama hi akilah ahi, tia hi insung mite jouse jong Pathen lekhabu theng sim puma kilhem a hinkho iman diu hi Pakai minin nabonchauvin temna kahin nei kit in ahi. Chujongle tunia iseibe kit nom u chu, tuni hin ipau eidalhah jeh uvin insung mite hi thomhao tah le, ahilou lunggim tah le, hitobang sa se tah um ding ahi. Hijongle tunin iseidoh nom u chu, tunia hi eiho insung mi sese hi, hitia hi amang le ahilouva athi le amol lem ihipouve ti jong hi igeldoh kit diu angaijin. Eiho sang sanga hi athi amang jong tamtah aumin, hiche ho jouse chu mohseh a thi ahipoi, thokitna a Pathen in akilah ahibouve tia hi ikilhet diu hi Pakai mina ibonchauva ikitem u ahi. Tua kalin tahsa in jong lhasam pou hitin, lhagao lamin jong lhahsamna nei pou hite. Tahsa le lhagao va ilhahsam uva ahile, ipauvin jong aumna a kona hi lhasetah a eimu thei u ahi. Hijeh chun ipauvin tun leiset mihem eimu thei hih jongleu, lhagao mitvetna eina vet jing diu ahijeh in, adalhah insung mite hi hat cheh cheh a pon cheh cheh ding hi ipauvin jong dei inte ti hi tunia iseidoh nom u ahi. Hijeh a chu ama hi thokit ngah a che masa ahibouve. Nikhat tengle tunia hichelai muna kikhom ho jouse jong hi hitobanga hi thokit ngah a iche soh kei diu, koimacha ahinga vangam kal ding akiumpoi ti jong hi tunia iseidoh nom kit u hintin, hijeh a chu jan hi alung kikoidohna, keiho houbung mina kalhat theilounau hihen lang, neocha cha tilkhouna hihen lang, chule Bible chang isimdoh ho hichen chu ana hisah u hitin, tuin keiho houbunga Relief Secretary Pa Thangkholun in pon khat hin choijin tin, hiche hi pa aumtalou Pa Thongpui in adalhah insung mite ho mitlhi thehna le ngailut jal a kahin peh diu ahin, insung mite ala thei khat in hung lahpeh dia chun kipa e. Tua phat hichan chu hin tin, Pakai Pathen in insung mite le houbung mite bonchauvin phatthei eiboh tauhen. Vangset ni ahi jeh in, vangsetna chungchang a, tuni a custom dungjuiya insung miten kasana, vailhahna khat agon uva, chua, adeh a insunga, insung kiloikhomna a committee ho jong eikou uva kahung lhah thei jeh uvin, insung mite le ahung jouse chunga kakipana kahin phong in ahi. Ipi jongle chairman pa jong chu damlou, tia kigenna hi nalaiyin, chule secretary pan jong nang kei sanga hen jo nahi, nang napan ding ahi tin. Chule vice chairman pan jong kei tucha kahi ati kit in ahile. Hia chu kei chunga nat khop hin, seithem jong kahipon, seithei jong kahipoi, ti sei hi. Jongle, program dungjuiya chu amahon jong ahen khat ti a, ngailutna neitah a, phat mun eisel lhah jeh uvin, committee ho chunga jong avel in kipa thu kahin phong in ahi. Chule, hitobang insung miten jong, thil loupi tah natoh thei jeh uvin insung mite jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Athi chu thi hen lang, amang mang ta jong lehen, mihem hinkho hi eiho program ahipon, eiho tepte thei ahipon. Hia chu Pathen in agon dungjuiya chu thil jouse hiche ahipon. Hichun jing le nang nahi dem, ahile kei kahi dem, koi ihi diu ham, isei thei lou. Hiche hijeh chun, athi ho, athipa Thongpu hi insunga dinga it umtah, chule khomtho umtah ahin. Hijeh chun ama hi dan in jong mi tamtah in aseiyin, ama hi mipil tah ahi. Insung mite ho chun ihetsoh kei diu ahin. Aphetna set vang chu kei vang chun kakivoppi behseh jong ahilou jeh chun, neva pen a hung kicheng khom lou ahijeh chun kahethem pon. Ahivangin ama hi mipil tah ahin, thil hi akai bol thei ti vang hi ken jong kapachat. Kalunghempi uvin, hichun kalainatpi uvin ahi ti jong kahin phongdoh nom in ahi. Chule, hichunga hin, bol thei imacha eihon inei pouvin, toh thei jong kinei tapon, tia chu. Aman eidalhah tau jongle, ahing changse le, chule, insung mite ho lungmong lhamong a ikhosah theina diu chu, eiho dinga ipi ham, hichu aphapen ahitai, igel diu chu ti hi seidoh nom uvin, hichun aphapen ding chu, Pathen a ikingah uva, Pathen lam chu ihol uva ahile, Pathen in lungmonna, lhamonna chu Pathen a kona imu diu bou ahin, leiset a dinga chu, chagate, meithaite chun, koi aphah jou a, koi lung ato jou a, lungmonna amu jou dem. Ahin, Pathen a um jeh a chu, Pathen a kona chu mi jouse chu, chaga jong, chaga lou jong, genthei jong, anomsa jong, abona ithi niu le kibang soh kei ding ahi. Hijeh a chu, mihem koima achom umpoi. Hichun mi jouse hi thakhat ni soh kei uve, ireng uve ti hi seidoh nom in ahi. Hichun, insung mi kiloikhomna chunga hin, sunga hin ama jong hi, kin ima jouse aboina ahilouva le ipi ham, hahsatna um jongle ama hi, thu asei jongle asei lhah jol jol thei jeng jongle, kin ho jouse a jong chu, che ding tile che ding jeng, toh ding tile toh ding jeng, sei ding tile sei ding jeng. Hichu ama chepi khat ahi jeh chun, insung mi kiloikhom man jong kapon lheh uve ti chu, eidalhah uve, kahin phondoh kit in tin. Hichun, insunga kiloikhomna a hin ama jong phat masa lai chun, panmun ana tuh kha in. Hichun, hichea hin, Insunga kiloikhomna a panmun tuh kho jouse hi, athi ni le, athi phat le, pon khat in kikhu hen ti pa hi, ani kisei. Hia chu jan hia chu mi tamtah in gel u hen, jan hia chu nabol uva tam iti diu. Hia chu, jan hia hi kibol nom lou ahi. Hichun tunia hi hung kibol nom lou. Jingsang la khun in a che a, guhthim cha kibol ding kiti ahi. Jesu tulai hin, gamsung kivaipohna huinun aphat lou phat in, insung kakiloikhom uvin katu ti le ti jong kisei nom lou ahi tan e. Koi pum in jong asei nom lou ahi ne. Hia chu abol jong kibol nom lou ahi mi lah ahi. Hia chu jingsang la khun nom tah a kabol ding ti chu ahin, ahinla. Tunia chu phat kilem pat cha, hiche kin a hung um ahile, hiche chu kihon ta, phat kilem pat cha chun bol lou te ta, kan bol thu ahi bouvin, titi lou le jing langa ho kabol diu ahi pon e. Ti jong chu kan seidoh nom ahin, hichun, hiche kin chu, apipi na, kihon jong kan bol nom ahin, hia chu, hiche insunga, aloinu in, hiche pon chu hin lahpeh uvin tin, ama kakunau, ama katomnau hin tin, ipi hijongle, hichu secretary pan, hichu in tin, hichu hin tin pan te. Pa me, Pathen in insung mite adamsot na diu le phatthei diuvin, phatthei boh in tin umpi jing tahen. Keiman kasei nom chan chu tan te kakipah e. Tua hi insung mite ho houlim phat hung hi ding ahin. Houlimna hi masapen in kapa in pan in tin, aban teng le kapa Khailun hung houlim in tin, chuteng le chate ho lah a Vangkhoisei, chapa tahpen Vangkhoisei pan mang in tin, chuteng le nute ho langa kipa thilpeh ti dam, ahilou le kipa thusei ti dam, tang chu abana kan jop jop diu hin tin, kahung sao thim diu ahi, tin i ngai thim diu hin kan tao e. Ahin, tunia, hung kikhom u le nao, alhih a, thing le kong a, pastor pa le, board of deacon ho um nau. Chuteng le, atohkhompi, pastor le chairman le chairman. Chule, adang dang ho um ni, ajeh le bei a ho jouse. Tunia insung miten kangaichatna ho chu bulhit dinga hung ding le nabon chung uva kakipah e, nangho jal a Pathen kathangvah e. Tuna hi ipi dinga kou ham ti chu kasei nom u chu, tuna hi Kusa iti, eipao dih tah Kusa Hangtang ti. Ipi dinga Kusa kibol ham ti chu, mi pakhat lhingset, mi khat lhingset chu athi teng le, ipu ipa ten phatecha Kusa abol a. Bohcha jong kitai lou, keng li den pi git bol a. Apute angong kipe a, upate ating kipe. Akipeh lou le thil khat kipe thei. Hiti chu, loupi tah a eihon tua chu mai ti. Hia chu tuna chun kanei ven a kabol u ahipon, kanei ven a kabol u ahipon. Thil ho chu ache ding bang bang a che thei a chu kabol. Hichun Kusa um thei lou. Ahilou le Kusa kibol thei lou mi tampi anei, sopi teho. Tuna isopi pau, kei le kanaopa hin, hitobang Kusa bol thei ding le, chan hi thei dinga ithipi mi vangpha. Tuna mi tampi kibol thei lou mi. Nikum in Singngat gam a mi khat, akhong isei pon, upa khat, upa naolhang khat, jani thingphung kikhai. Akhona mi alo gam JCB ko be, ano khutsah be, khutsah lou be, mi khat ta la sap be, JCB la be la. Tom nong kitom lou, Kusa kibol lou, chan tom lou, te khan kichai. Hitobang chu tulai vang mi a tung se. Hela kikap di, thise ti ho chu. Kusa kibol thei lou, kikhom thei lou, kitom thei lou. Mi tampi anei. Tuni in isopipa ila lou. Ito i bol thei in. Pathen thangvah. Tuna kahung dingdoh hi kei mo kachah na tamtah. Ahinla, dinlou hithei lou, ami a chu kading. Kan sunga, kapate ka ute ho jouse, ahinkho tan. Ka upa Thangkhulun athi in, pa Thangkhulun athi in, kapa Paokhomang thi, kapa Paothang thi, ngan che ding kanei. Hitong chu cheina hi, kei neo le pen che ding pi phala. Themna chu kisei thei pon, kami le kisei thei. Thil isei ding teng, upa sei neo le sei. A tuna ngan che ding kanei lou phat na chu, kei neo le pen pan na la chu kasei. Hijeh a chu, sei ding ho hi, hahsa kasahna tamtah. Kiphatlamna tamtah kanei. Hiti chun, hiti chun, dan hi ikoi lou ta hi. Hachata a kakal a kijen thim chehna. Ajin jong, achan jong, lha thum, kum thum, kum ni, hachata a jana. Lung nachim ta a jana, athi le. Tuna mipi ho jouse lung nachim ta a jana, mai kop. Pathen thangvahna chu ahi. Hitong kijen man louva thi, ahilou le kijen louva thi, ahilou le hung tum lou mi tamtah um la ahi. Tuni ni vangpha kati nom. Athi chu, hitong an thi, thi lou le nikhat le thi, thi, thi ni. Keiho hi mi lhomte kahi. Ahilou le, khang kiphasan te kahi. Hijeh chun tuna kasei nom chu, kachate, kanaote, khangthah ho tamtah ahi. Kachunga amu pha ati chan khat, atin di ba insung mi tin na kasei nom. Ipate, ipute ho hesoh kei le, inite helou tamtah. Kanaote ho anite helou tamtah. Ahilou kachate ho anite helou tamtah. Khang gup kai ta. Pu Mang Khupa pen ahin, numei chu. Hoikhuting. Hoikhuting chu atah pen ahin, Hoikhuting chu. Singcho toh kichen, Santung ho toh kichen. Joujang, Pastor Tonglet nu chu ahi, Pastor Tonglet pa, Ule Mang kasei. Joujang Liangnu a kanei. Joujang Liangnu a kanei, hin thupi tah a, Santung te Liang a kanei uva masunga. Hichun Pu Paokhomang le Pu Paothang sa chel, chel ngen chon ning lung nung la. Sa chel ngen chon keng nung la ne ti. Pu Liangnu a ti. Keiho Liangnu a kanei. Ti chu kanei la tah pi ni. Abana, Hoikhuting. Hoikhuting chu, hita kasei, ajipa chu, Pu Mi ahi. Hoikhuting, Tingneilam, ta la bol a. Nute nikho le ipi kape ding tamtah nute la bol mu. Tingneilam mi amang ten, amin ko ta. Mi chu tate ho. In mial ti di ba kasei, insung mon mial ti ba kasei. Abana, ini Hoikhuting ahin, Hoikhuting chu Pa Thongle, Thongle ji ahin, ta Nehkhonun pi, Jikhonun ma Nehkhonun pi. Athumna a chun, Vahjane ahin, ajipa Jangkhotong ahin, ta Inpi te. Remlun pi ahi. Anina chun Letkhulung ahin, Letkhulung chu Thongpao pi na, yam, api te Thongpao pi ahi. Hia chu, hitia chu ni masa ho lou ahi. Pu Mangkhopao pen. Abana Pu Pakai, Haokhokai pen pi chu koi kam ti ahi. Thukhuneng. Thukhuneng chu atah pen ahin, Pa Mangthang atah lou. Agent sunga, agent sung tilhah kasei. Thukhuneng ahin, ajipa Jamlet ahin, Jamlet chu acha chu Thong tu khat ahin, tuni nam la. Thongthei, KB Thongthei ti khu. Nte khu, kani, atah pen ahi amang khu. Abana, Abana ni Niamnevei hi, Niamnevei hi. Niamnevei chu U Thonghou ji. Thonghou kin dinga, Soviet a thipa chu hi. Abana, Ningya nahin, ajipa Thongpa nahin, alina chu, Ningya ta amin, Ningya amin. Hitia hi aban bana hung ti. Hi chu Papa Humang toh peng khom. Papa Humang cha. Tuna kipa toh peng khom toh peng khom ti. Haneng, Thangsunji nu. Tuikhunga Thangsunji nu hi. Athum anina a. Ningya, Ningya, Hoinui ti. Ningya chu Tongsat ti hi. Hoinui chunga hin, kalainatna tampi aum. Thongpu toh kitoh lhon in, nikhat ni le Hoinui chungchang khat cha ani khom bol. Thangsei ko ding, Thangsei ko khat cha ani khom bol. Thangsei la bol a, Changlei te min phatna, min chena, Sial Lanu kiti chu. Hoinui cha hi Thangsei la bol, tuni chan nia mang talou, Changlei te min phatna, min hetna. Hijeh chun Thongpu toh kou ding, kan bata ne sa ding sa chu pi ding ti chu. Ka chu na ni ka bol na ni. A bol thou thou de, ka te na te ho. Ama Thangsei ja la hi. Ajipa Tongsat na te ta ma te ta ni na sa ta la ni. Thangsei ja la mi ti he. Sial Lanu ti chu. Mi u se. Ye sa mi ru ka he su. Ni sa ma ja la mi ka ni ja tu. Ti su mi lu de. Thangsei. Achaina, amanu chun, Ningya ni. Ningya Thongpao ni. Ama Ningya. Hita chu ti wo chu chu. Ni chu, ni teo, ni ta mo. Ni teo, u teo, ni su ni. Tia ka pu ni. Ni chun chu ti teo. Hita chu ka kham han che hi, ka hin na ni chu. Bible mun khat ka va nai. Thulhun, Thuhilpa bung 1 chang 4 chun. Khangthat bei ding, khangthat kipan ti. Khangthat bei ding, khangthat kipan ti ti chu. Akin. Thuhilpa bung 1 chang 4 chun. Khangkhat kichai jou le khangkhat hung pan a hung ko. Khangkhat chai khangkhat hung ko le ti chu. Mang lou. Hichun. Ipi a chu ka chai lou lou ti. Pa Jam, Jamlun khang ahin. Akichai in. Pa Mang, Pa Manghupau hin. Manghupau khang kichai tin in. Hu Hu Khai, Hu Hu Khai. Achi a ka khangkhat kichai. Ama papa Humang ahi, akichai kichai ham. Ama na Khailun hi, tai Mangse. Mangse khang tai tai. Kan sung ba, hitin sung an khangbu, achi ta. Khangbu tu ni lang te le ta ko bo lan song tu ni song ti le. Ta in thum. In thum bo lai, khangbu ma. Ye ko chang se chang ni. Khailun chang se chang in, Thongpu chang se. Ai kin ni, in thum se se. Ni ya ni la ya rang ka se ka lung ni mo ke la. Khangbu ti ta, khangkhat kichai khangkhat ni to ro ta. Thuhilpa bung 1 chang 4 se. A khang tu mang the. A ban ban a ti a. Ta mang se khangbu. Hi chu a ni nai. Hia chu, tuni chan a khangbu ti ta, in chom be som be, in thum be ti ti, pi ti dan ti ti. Tuna mi ti ho lo si. Ha dong sa ta na ya, ni, kan sung ha sa ni thu ke si. Ong. Hi ke hi, tuni hin, ka sei nom chu. Na pa zo pa Thongpu. Anu tu ka ham. Tute la, ka sei nom chu. Pon ko pau chu, ata pe bana. Thongpu nu tu mai yin, ti ne ne, abana. Amaho hi 1947 a, 46, 47 a, Muipha ka pu la ta na ka te sa ba. Mi thum che ta ka mong mong ani. Aga lo thei le ba mi thum thum. Amaho in chu adang na ho chu apha tampi nai te, amaho in pi, amaho pen chu ka sei. Cha ka mong mong ai le, kyong ka neo thim lai le hi. Ka ne tu lo lo na sa mai mang sa sa. Ji chu, ami lai nu, ti nge ne. Chutah Paohomang kichenpin. Achate chu Khailun, Khaipao, Khailun, Thongpao hung ti. Hichun tuni hin pute mantam hi. Hijeh chun tuna kabol u chun, hichun kasei tan. Kanapa thi a, nei le gou, nei le neilou umlou, pusa kabol u chu. Pute hetdoh lou le, upa hetdoh lou kabol u hi. Tunin toh toh kichai chen sa kathai u hi. Bepa lamkaina, a upa pen Khailun toh toh in. Singa na ka upa koma, chetinga set ta. Tuna le pute koma thangong katha. Ke thupi. Hichun, tuin, pute Manglun hung ra na lama. Kasei. Pute a, Pu Honpao. Kanu, Tinganin, naonu toh kakichen uva, chapa kanei ho. Tuna ama nikho a pusa kabol. Tuna ngailut neitah a thil dang ima pe jou jeng lang, pun kathil. Pun kathil. Abana Kakai. Kakai. Kakai hi anaopa Onkhomang. Tanglei a, het dika na pu a, Paitegal a, Tanglei a pa, apa hi. Abana, Ngamang. Onkhomang. Onkhomang kai lu tu ken. Ngamang. Abana, Thangmang. Thangmang ham. Ajinu mang, ajinu. Nene. Pute kiti hi le, Pathen thu mai. Pute chu anung lai lou le, kilam thei lou ahi. Puten kabol thei lou le ngaidam ding u. Phatthei neiboh peh le kangaichat u ahi. Hijeh chun, non phatthei neiboh peh u le, tu bana, kachate ho, kanaote ho a kona, hung pun jeh ma, in 10 beh 20 beh kaphah lou chu khoh ahitai. Cha khang u ti ta, in thum cheh cheh chu boi ahitai. Hijeh chun pute nagel khoh diuva kati mu me me. Tuni in. Hiche hin. Hijeh chun, leiset chunga ichen lai chan seiva hi. Minu, chaten ingaito diu chu. Inu le ipa hi kikhel thei. Kimu thei. Mi jouse aji khel thei, anu khel thei. Na, inu kikhel thei, ipa kikhel thei. Hijeh chun nu le pa hi aman dam nan nan sei thei. Inu le ipa bou athi a le, iloi khat, isil khat, ibol khat ti le. Phatecha khosa ding, phatecha a bol dinga kilom pute koma bol dinga kilom bol ding. Upate koma bol dinga phatecha bol ding. Eiho kol tham ahin, na, oi, le, oi, ti chu kasei. Hichun, tuni in, tu kasei tu, nupi ho in. Hung kikhom ding, Tanglei nupi hung kikhom ding. An chang toi lou thil tampi an toi ding. Sulen le khom bol le pi. Te tin tong phat tong in chu pi thal ding. Ka kipah e nute ho. Amahon, tuni hi jan he lou pasal hon sei ding. Tuni hi, nute ho, sen nabol le. Tin tuna tu to ka. Ka nom poi, nute hon sen nabol le. Sen kiti chu kho nabol le. Nute hon ti sen nabol le. Housa hon, tuna sen ti bol le ti. Sen ti bol na jou a tu nabol nom nabol. Numei khat asoh le, naosen um le, thil natoi ho, napeh, thil pa napeh ho. Anu, athisan alon kangkah, ahilouleh aboi kah a chu aneh dinga napeh. Tuna hi tuna hi cha hi thil natoi a, anchang, chini bol a natoi ho. Insung mite aji achate ho. Amit thil naseh peh u, chomkhat hapta khat hapta ni beh chu aneh ding, lungmon neh ding nabol peh u. Sen nei peh u. Tuna hi nang beh nang sei kati. Kati. Hichun, tuna upa ho jouse kati na lou mu. Tulai oya ka ngai ke la, i pu ba bol ka lu. Mi khat marriage bol in, a marriage bolna bong thil a thao chu a pute ka sama a. Kibol ngaina. Thil ahilou lou hi ibol lou. Poisa mong chu akipeh lou ti hi kili lou. Bol tete. Poisa ding akipeh lou le kili lou. Koiman, marriage mong chu apute ka matha ni. Tulai aban ban bol lou thil ho. Hichu sei lou ne sei ni ti mai, kei vang khangthah hon thil ho. Oi, oi, nai bol hon, nai bol chu atu ka sei lou. Tuni bol ka sei. Hi chun thil ho, thil ho, lom ni bol lou ka, thil ho kipeh lou ko. Ka te na te. Ti chu ka sei lou. Hia chu tunia keiho. Insung mite hon ka ngaito chu. I pau thi ahitan, i u pau thi ahitan. Hia chu, i nei nei lou chu chu ngai phatah a poisa i bol ding u. U le nao houbung mi ho khosung mi. Ani jet le ve a u le nao ho sa. Ahilou le, hi le kong ho. An kong khat ve e sa le ti chu. Ka ngaito u a ka bol u hi. Tuni nung chu ka ve pa ve sa ni. Phatah a an kong so khom u chu. Ka ngaichat pi pi nai ti chu. Tunia hi. Hung khom mo jouse koma ka tao u. Hichun, akibol thil, kibol thil kisei ho hi, alhing jou aum poi. Akibol na ahin avah tamtah aum ding. Akisei thil tamtah aum ding. Tuni insung mite lamkai ho hung ding. Central Church ho hung ding. Ahilou le upa dang dang tampi nahung ve. Nangho ngaito lou ve, ahilou, nangho sei bol dinga, nangho ngaito dinga, ka sei kha lou tamtah. Nanei lou tamtah ka sei kha ngai ti. Jongle, sei sei bol ka ngai lou mo ti. Thil ho hi apha ti, apha hi, apha poi ti, apha ta. Ti a ti ti, a ti ho. Pute chunga ka bol nom u, ahilou le, tunia poisa kibol lou na. Mi poisa kibol thei lou ve atampi ho. Ka ngaito le, tuni hi vangpha kisa ve. Ka pau, ka u athi vangin, vangpha kisa ve. Mi piang kikhom thei a. Jana pa na kipa thu kisei thei, lhaset thu kisei thei, kikap thei. Ka thei jong hi vang, mi vangpha thei. Akap ngam lou ve ang ti. 1997 in Gambih Nambol tu ka pu lai. Thingnoi le Gonmi ho kitha lai chu kisei lou. Chungphat hung chapa chapa chu an kap in mong an phai. Kei hung phai che ke. Lamka e phai au mo, Mulam Chungphat pha pha min. Nangho koi ka ta nom pu. Mulam te Chungphat te nom. Ka u chapa thingnoi a pang poi. A het lou ka an pang e. Hichun nan ka pu hin. Koima cha ka mang. A ka mang ke ka pe. Jan noi a muthim na ko le ba. Jan gung ya ka bi. Hijo chu ka ngaito le, muthim na kibu a, muthim a kibu a, akap bang kikap, kikap le. Min jan te ta, kikap lou la. Hijo chu ngaito tunai hung ta a. Yo, yo ta yo, ba yo ta i ka. Lung na tin che na i ka chu. Hai lo. Apa che anu che akap lou chu, apha lou. Inu ipa ta ka, lungset na ka chu ase pu. Mi tam khat in ka lou, lung ka lou. Kei vang nu pa ta ha ka ka te ka ti. I ka tin se le, i lungdam e. Hichun tuni in jan in jong. Anaote, achate ho jouse, ajite ho kan ka. Alung na tin se. Aphai ka ti. Ti lou ma ka ti. Ya chu, mi vangpha i ve. Mi tamtah chia chu ka kikap thei lou. Kibui thei lou. Kimu lou tamtah ama. I le ta kibui thei, le ta kiop thei. Mi vangpha le ti chu ka sei lou. Nu mi tunia. Hung jouse na thu te ba. Ka ten ka ti lou. Insung mite ni jong. Pha jouse in bia lou. Na pha tan ho ba le kithopi ti chu. Tunia ka sei lou. Ten ka ta ni. Ong. Kei hon, ka kan sei lou. Jani chun ka chavei behseh na lou cha sei thei. Jongle, eima dinga mi che kichai phat ding kati. Ajeh chu, mihem in ama ding che kiti. Eima kin hoi tai kitoh le mi ding jao chu ahop chu kei. Meeting kan pi a kibol a le ei a jao thei poi. Ka sei nom in. Tunia hi chate ho ahi dia chu. Tuni na pau i khosa hi. Nei mela kibol le poi. Chu, gul chu kha lo vin, gul gul ahi poi. Na pi le na pu te, kha set lai ta. Siki chan ka nei lou, na cha ka nei lou. I pu i pa, cha lam kai na ti. Chu ba ka na pai lou chu. Tua lou in ka kha lou ka gel lou, in thei lou ka lou. Hi chu non na thu na lou ding va. Na nu toh i gel toh ma tu mai di pa hi. Pha lo na ka te sa tu mi sa ni ko ai en ni ko ni bol lo hin. Ahi chu i nu khat i pa khat chu. Hichi vang hin mil dia le na kiti lo pi chu. Na mil dia lo le na ngai lo lo ri ya. A gu khat pa chu a rai na ri ka dia lo. Hitabang hi eima ding i lungmon na te ka i kibol lai le. Gel lo hen nang i kiti tong le, i suboi thei tapoi kiti chu na. Mi suboi chu a pang thei tapoi kiti chu. Mi suboi thei chu, i lungset i ngailut chu i suboi thei ahi in. Hiche chu i kibol phat na hi a le. Hiche mi suboi thei ta chu mi tilkhou thei a pang kit ahi. Mi suboi thei lou chu imacha pang kit ahi. Hiche hi chun, a gul miching pa le sei a chu ipi a le sei a. A Pathen koma chu. Ning behseh jong leng, ning lhing ing kati, nangma ka tai tong mo di, Pakai kiti pa chu koi ham kati mo di. Hichun, ani sia kani kham kham le pin ni va ai. Vaicha behseh jong leng, ka huchan o kiti. Ka Pathen min ka mo su thang lo be pin di. Hiti chu, thu ana sei ahi. Chia chu, tunia hi, kei jong, chate nahiuvin, anu nahiuvin, tuna i sopi unauvin. Mi janin, i hung lim uva tuni, sani, phatecha i bol thei uva, mi khom, en khom so i bol u hi. Mipi kama ko jong tu hi ni hon, jale. Hiti na lha mi ne ko ma bol hiti kati ti chu ja nu mun tu na. Apa khu tia kha tia ti la ti ti chu. Eima dinga ja thada, eima i sulunglhen, eima i susia pang thei. Hicho dinga chu, phatah a hung kigel a ti ngai nei va ngai ko. Nunga chate ho. Ka thoh tobang na thoh, na lou ding vang kibol. Hiche na khe ti. Ate. Chu a ke panin, nu o ni chong le. Na pa vin na ra tha long le. Kei u tam ni. Ima jousea, apha ase khe tu ding u. Ate cha. Insunga chu, iti jongle, insung kiti chu Pathen lamkaina lou, Pathen mi helou te chu itobang pha nang iti jongle, achaina chu imakhat atu pha tete ni, hetsah ahi. Hijeh chun, eima nopsah le, eima jangphat tia, ana kichon val behseh in, tuna hichan gei kisuh ahin, hichu hi na kihet ding u. Hitacha Pathen lama insung maicham na kisem ding u, u nu toh. Thil hi amdol ding a, bema am laise a imacha sem lou. Pathen in thil hi atoh toh toh dinga asemsa soh kei. La chu. Eiho itao diu le. Angaina a umsa thil ho kikhelna dinga chu itao diu ahi. Angai a umsa ho chu. Angai a umsa ho chu i um theina ding uva itao diu. Pathen thilsem angai a umsa ho. Akal le ahei a ama lungdei louva um soh nom ho taona chu. Prize hi ho na man si le. Hichu i Pakai lungdei. Hiti ho hi bol lou ding u. Phatecha tunia kipatna. Lungmong te na bol. Phatecha i phatecha theina ding uva tuna. Lungmong te ken. Kan tu ho mana hi kan bol hon hi. Na kihet ding chate ho. Ken ding jong u na tu ding ho jong u. Malam tia. Na suboi uva apen na thei lou na jo. Na te na hung ding bol lai. Hitobang ni ni kona, na pao sa, sa ni ni ko ahi, en ko so hung kibol ho hi. Na ho suboi a, na pao na kai, tu a tu na suboi thei lou ni, ka tu to na tu lou ni wa kan. Chule, mipi ahung kikhom, tucha ahi, min koi ahi. Hiche pachat le pachat lou in kasei lang chu bepa ngai. Hiche chu kisei henlang le, eima ikijo a kikum hi. Chule, tucha min um jongle, pachat thei jongle, bepa gun kija na um e te. Tuni a phat a kasei nom chan chu tin sei kei nom kai um e te. Tua hi nute hon, ipi ham kipa thilpeh ti diu ham, ahilouleh kipana jal a vangset ni jongle, mopha ahin lah diu ahin, chapa ho, vang sei, holim taponge ti. Albert le Nening khat keu ding ante lo. Nening. Amani hi, Albert hi Delhi a um ahi. Nening hi Guwahati a um ahi. Jan hi thil hi ana man lou a chu. Jan jan a lenna hung uva, gari a hung uva. Tuni pung 10, pung 9, pung 10 a chu hung hung uva le. Hia chu, iga het thei diu va na, eiho jousen jong het thei diu va. Pa ngailutna jal a hung kalson dan jal kan dinsah e. Tuin, tuin nute ho phat min peng kating, hinge. Kipa thilpeh ti ding ham, kong pu ngailutna jal a hung kalson ho tuni a, khosa a hung kalson ho jouse chunga nabonchauva chunga kipa thu kahin sei in, tua hi ngailut thilpeh ti ding ham, kong pu hetjingna dinga keiho hin pon kahin hop diu ahin, tia chu kahin, amin kahin phah phah ho chu hung ding un tin bang lam an seipeh ding ahi. Amasa in insung mite a hin pan. Insung mite ho hin sim kate. Apatna a chu, Nu Haping, anu ama hung ding in tin, ama jong kong pu na kong pat sa. Abana U Chungmang. Abana chu U Mongmong. Aban le U Phailun. Phailun na ani kila jing na, aban le U Pajang. U Mongmong chu hung pha le hung pai pai ting. U Pajang. Aban le U Palun. Aban le U Palun. Abana kou le kum na ma te ka hung hung na hi. Abana U Tongthang. U Tongthang hi akeng le jin, an neipi nu lah pi u pi. Aban le Heni Ninghing. Heni Ninghing. Heni Ninghing bana hi. Heu nge nu, Heu ha ning jo hi. Heni Ninghing nu. Heu ha ning abana. Abana U Nge nu. Aban le Koubul, Koubul. Abana Ningsi. U Nge nu bana Koubul hi e. Aban le, abana Ningsi. Kong dan dan na. Abana Kangpi. Abana Haneilam. Abana Hingboi, Hingboi a hi Philippine lah pi tha tha. Aban le Lamkhuching. Ching ho la tha pi jing u pi. Abana Khaiminlal. Haimilal bana hi U Jamang. Khat hi U Jacob ti dan hi kasi. U Jacob, U Jacob chu ma mu hi lo, la la la. Angai tong iti ha chop de tu ta e. Aji chu, hiche hi, ka inneipu memorial a kibol ahi jeh a chun na, ijong ka pi nom jeh a chu video in a capture di kadei jeh a chun na, hoi sel sel a. Hiche hi Khaiminlal a ahi. Ama le U Jacob. Jacob. Ama le U Jamang. Abana ding Seikholet. Abana hi insung mi Vahkhuchin, U Sileng. U Sileng ban le Mangkhosei. Mangkhosei ban le hin Nemjahat le Henry ani hona. Henry la. Henry, Henry. Abana hi Lingneinging le Lalboi, Sai. Lingneinging te nupa Sai. Abana hi kou tin Jenny te chu hung pha in tam tin na, ma kula le ho hoi jong hung ding no. Ama hi ka mounu ahi, jo a ka jo a, a yau lou nu tai tai. Abana hi Seiminhao. Hao. Seiminhao bana hi Nemhoichong, Nemhoichong. Nemhoichong bana hi Nemneikim. Jenny te ho na tamo. Jenny te, Jenny te ho na. Namdang te, namdang te. Jenny te yau lo jo ya. So ta pe. Abana hi amin chu ho hin tin na. Thongminthang, son of Lunpu. Thongminthang um lou ham? Thongminthang um lou na. Apa hung la pin tin na. Abana hi Thongminlal, son of Seikholet. Abana hi. Nang pui lou ta na. Abana hi tucha ho ding ahin. Hemlun, Changlei Hongsapu ho man hi lang. Hemlun. Hemlun um lou ham, anu um lou ham, achate lou le. Zo. Abana hi Letpinsei. Kilang nga bo. Okay. Chochong in hung lahpi le phante. Anu in. Ama ban le, bepa upai ni man ki bo. Aban le, U Khailim bana hi U Thangmang, U Chapa, U Bulpa. U Thangmang ban, U Thangmang, U Bulpa ban le, Lekgin. U Chaho, sisi hi kan sim Lekgin bana hi. Hung vin lang, Thangmang hung. Aban le Lekgin jong hi hung san ni min lang. Amin ka sei sisi, hung pai pai jing mon, Lekgin bana, Thangson, Elaku, Henry Kipgen, Henry Kipgen. Ngangai Sunggil, Thongsei Aijalon, Khaimang Bempu. Lekgin. Lekgin la. Thongsei na. Lekgin, Lekgin ama. Abana Thangson. Abana Aku. L Aku. Ngangai, Ngangai Sunggil. Ngangai Sunggil. Khaimang, Khaimang Bempu. Kei hi pa ko kei, Thangson dong ding ko ve. Thangson dong ding ta. Si, an ta ko de. Hala. Ni ka noi ta. Abana hi. Thaijam Molcham. Thaijam Molcham. Abana Lalam Kipgen ve. Abana le Kimboi Jikhonom. Seipu jong hung le phat te. Kimboi Jikhonom. Aban le, U Lhingkho. Tingnu Songpet. Seipu jong hung le phat te. Seipu chu jong. U Seipu jong kila le phante. U Seipu. Seipu Songgel. U Seipu umlou le, Tingnu, Tingnu kila ta. Kila ta. Ahile, Kikim ji Kholong, aban le Hatpu ji Kholong. Kikim ala. Kim Boi ji Kholong. Kim Boi ji, Kim lo. Kim Boi ji Kholong. Kim. Dinghoi sen hen te, Dinghoi sen hen te. Dingnei Kim, Kimpi. Kimpi to Chong, Chongneo in hung la kho mo. Chongneo. Chongneo jong. Abana Chongneo. Chongneo in nang Kimpi a hung la ta. Abana hi Hoipineng. Ama hin thum tah kilah ding hi. Dingnei Kim to, Chongneo to, Hoipineng. Chong, Hoipineng a, hiche hi Chongneo va, hiche hi Kimpi a. Abana hi Kitingbi Vengnom. Aumlou va le, Boisi Molnom. Boisi umlou ham? Boisi bana te Boinu. Boisi bana Boinu, Bi Vengnom. Seingam um mai le, Boinu a di chu la ti phante. Boinu Bi Vengnom umlou na. Seingam umlou ham? Janglal Changlei, abana chu Janglal Changlei. Janglal umlou ham? Aumlou a le, Aineipi hung la. Janglal bana hi Lamneithem. Abana hi Nemjachin Molnom, Molnom Phai, abana hi. Nemjachin Molnom Phai. Lapi thei um a. Nemjachin Molnom Phai. Umlou na. Thongpu Hengsi. Abana hi Sonmang Changlei. Sonmang Changlei. Sonmang. Hey. Aban le Tongminlen Changlei. Hey. Tongminlen, Tongminlen hung kikosa ni ho. Abana hi Nu Chiching Bongmol. Nu Chiching Bongmol. Ama ban le hin Lamkhuching Thingjabung tin, wife of Thongsei. Ngulom Khojin bana hi Chongboi Changlei. Wife of Lunpao. Chongboi. Chongboi umlou ham? U Lunpao mu la pi o, Chongboi umlou le. Kam ka ka hung kino ding vo. Ipi diu tam val. Chongboi bana hi Ngaichahat Changlei. Ngaichahat Changlei, kimusan ni tong. Aban le Kikim Changlei. Lemneikim. Kikim Changlei. Aban le Chongbem More. Boinu kisan pai pe yo. Chongbem. Chongbem, Chongbem to Margaret a to anu la pi tan tina. Aban le Nekulun Ji Kuno. Nekulun Ji Kuno hung kin o. Nekulun bana hi Nemkulam Phailen. Nemkulam Phailen. Ama hi, bong kai pa hi. Ahi pa na bong hin boipi ama hi. Bong kai pa hi ama hi. Aban le Chingboi Mongkot. Chingboi, Grace U Tongthang chanu hi ta. Aban le Sikim. Aban le Vahhuning Malveng. Vahhuning hi um talou ha. Tua hi, ga kum sei na lo tung ko lam sopi ho ne a chuma. A group group ba kan sim jing uva hi na. Amon jong ko thong pu chunga hi, kithopina nasatah eini jeh uva hi, mo chunga kipa thu kahin sei uvin. Ko thong pu hi ching le, la mu ching le, pon khat khat jong kahin sei uvin. Amin ka sei sei chu bu ri ko tin na, mo jong kipa tah in. Wife of Pau. Nani ni wa nong thei ko le na. Aban le, Kholneikim, Kholneikim te nupa jong. Ungul Pau nang tu le jing le. Abana Bebem, wife of Angboi, Vankotnu. Bebem te nupa. Bebem le Chongboi. Eli to wife of Seitinpau. Eli te nupa jong. Eli ho lo. In nung langa um ve ta. Hin ko ko aban, aban. Aban a hin. Ichi na pi ta. Lalboi. Abana hi Letkhomang, Pu Letkhomang, ama um le. Letkhomang. Abana hi Lalboi. Ani ni bana kha ni la ta. Lalboi um ham? Aban le David. David. Ani nia hung ho hi kisilpi e. Ani nia hung ho hi kisilpi. Hita bol ding ta khat cha ko ko la ke a. John bana hi Seikhohao. Aban le Henminchon. Henminchon bana hi Manggou ahi. Bempu in Seipu a hung la. Neokhat kahin sei inge kati. Tunia thil, mi bang khat gel leu chun thil amo a hom hom ti man a gel diu hin. Ka inneipu kin kichai ahitan, ama thu le la hi kinungsei behseh lou ding ahitah jeh a chu, ahinga koma tu acha min pha thei jouse, ama min a kichin ding uva kapeh u ahin. Chule kei sopi lang ho hi ahile, khut le keng a kaja, kalungdon, kalungkham a eikithopi ahi jeh uva chu, kakipana vetsahna a kahin bol ahi e, chan chu kahin sei nom ahi. Hichan chu insung mite ho program sei dinga pha, bol dinga pha, hung kibol lai chan chu isah utin. Tuhin iphat uva chaina lang jong hung hilai tan, bepa phat hin pe inge. Sot talou ding ahitai, mipi tounau jong ahung sot thim tai. Ana lal tata jong im diu ahi. Kabe te uva dinga hi angaina hi. Akipat til le hin phat umlou, imacha cha manglou diu nan hung um jiuvin tin na. Program kibol to, tuin kalang chu tung nom a ro katho ahi. Keu tuin, ajo le mi la hi tiuvin nate. Kahet kha lou dan dan uva kati ahi. Hijeh chun Pa Chungmanga gei a hin alekha kila ron lang, aning thim a touvin lang phaten, sundoi. Ajo phat le, mipi la hung kinot che chu leu chun. Ajo le, kei, na bepau nan kiphin doh diu ve kati. Hijeh chun program ho hiti tabang ho na emergency a ipi ham vangset khat ho bou chu thil chu um ahi. Jan khat ho in bol thei ho hi paicha kimu tung chat chat angai na. Hijeh chun phat seh le kabe te hi kin ho ahi. Akin seh u le hin, ipi bol ding umlou pi chu me pung khat kan kichai ta ta ti ve. Ahivanga chu, jan lang chu pung thum kati me na, pung thum a bol le ta pung nga ri ta chu. Atam jo hen lo ana kinu le mai ti ve na. Hijeh chun pung ni a kanu chu nei. Hiche chu hin tin, kei le kabepa thusim jong hi chomcha kasei nom in ahi phat na nam tapon. Hijeh chun mipi jong igil u akil ta ding jong katahsan in. Hijeh chun sei ding jong tamtah aum. Kum khat val thu kasei na numei kala jong aum ahi. Hijeh chun kum khat val kasei na kakichensah jong aum in na. Police camp a mi adara a kala ro hon jong um ahin, chu chu ol na kang le ipi ham, haram lhasang na phat na nam na kisei tante. Tuni nikho a kabepa kin a, tu le cha hung kiminpha ho jouse, ima na kipe jou hih uhen lang, ima na kinehsah hih jongle, kin tamtah nahin dalhah uva, kabepa kin chaina, khosa hangtang a, meisi la, tu kilou a la, tuisa la a, tucha ho, Chujongle numei hen lang pasal hijongle, mun chom chom a kona nahung uva, hitobang kin loupi tah nahung toh jal uvin jong nangho chung cheh a kipana kahin phong e. Hijeh chun tulai a hi mi tamtah hi gal le tol jeh in neh le chah hen lang inchen khosa jongle akisei mo tamtah aum in. Hijongle hicho jal a, hicho jouse nahin dalhah uva, ngailutna jal a nahung pan cheh uve jongle chung cheh uva avel in kipa thu kahin phong in, sah le lang a u le nao kabepa ngailu a hung kalsong ho jouse tu hijongle, tuna hi ama kin kichaina tobang ahitan, hijeh chun kagel dan a hi, kabepa le kei kikah thusim a hi, kabepa aralhah ho jong hi, ipi ham, kavetna kahile, lai block man choli jong hung hahsa mai thei ahitai. Kei insung mi atite tobang ahi. Hijeh chun aboncha aman kin jouse ana lah ahi. Hijeh chun tuni nikho hin ama ham tapon ahile, ama kin hi ajo a nu in asei hina ma uva hitobang hin toh lou ding ho jong hi hung hahsa mai thei ahi, vang le ham hung kitol tol a, in toh lou jongle lai chu Pathen phatsah ahin, tuni nikho a hi, ibonchauva ikam hei soh kei uva, hijeh chun vohsa kithat ahin, chujongle bong kithat ahin, changpa kihon lou jong aumin, angen a kihon lou jong aumin. Hiche chu eima hi dan dan a inei uva, ihi diuvin jong mipi ho jouse temna kahin nei uvin. Ahinla, khosung mi ho hi aboncha kikou ahi. Ahinla ipi ti dan ham tuchan gei hin khosung mi hi alhingkei in kikou lai in. Hijongle icho cho la kanga hung thei jong um tan tin. Kabepa kin chaina, khosa hangtang a hung ho jouse, nachung cheh uva kakipah e ti chu chomcha kahin sei in tin. Hijeh chun ipi jongle, bepa hina a, achaina a kipa thu kahin seina hichan chu tante kakipah e. Pa Jamchinlam, Lampu, Lampu, ya, Lampu, langa khat vei. Lampu umlou mo? Lampu umlou a? Ale Neneng la, aloi nu la Neneng la. Neneng na hung o. Langa hung taro khat vei. Langa, langa, langa. Hung ding loi, hung ding loi. Pa Thongpu in Nathasa thu nijan, tarik 9 nijan a pat a hospital ahi, tengle hoilai mun ahi, hin lunggimpi a hin boipi u le nao ho jouse hiuvin, eidalhah nau atan nunga jong phone a hin boipi, gari henlang ipi lampang hijongle eihin boipi ho ahin, tengle hilai a hung lhun a, ikikhop lena diu, ijakai jouse a arrangement hilang hin boipi ho ahin, tengle avat apai jouse, in neite a kona aumlou jouse, hin sudim a hung pang ho jouse ihiuvin, tunia hilai a Pa Thongpu in eidalhahna chung uva, kin le dong ibolnauva hung pang ho ahin, achat le lhacha ho ihiuvin, tengle mipi ho ihiuvin. Nangho jouse nei ngailut nau, kicheh tah nei musah jal uvin jong, achaina pen in kipa thu kahin seiyin, tengle tua hi Pa Thongpu hi amel jong imu talou diu, athu jong atam jong isei talou diu ahi. Ama hi thusei agangin, natoh agangin ti chu thusim isei tauvin, asei khel, abol khel, ilungthim uva manglou jong um maithei intin, auma jongle, insung mite ho, chate naote ho kadam thei diuvin, Pathen minin nei ngaidam piuvin, ti chu achaina pen a kahin seidoh nom hihen lang. Bu ineh diu ahitan, hichun ito to nauva, hiti hin to dan utin. Lhacha hon, Hiti bol u te, hiti neo te, ati don dan uvin na, neo te. Ne soh kei diu ahi ti chu, achaina sei nom hen lang, achaina le an kong taona mang dingin, Pastor Pu phat kahin pe. Program te ho chai thei nom uvin, tua hi le sim hin, hin jal a chu. Innei tia kona ngailut an kong sohkhom ding ahiuvin. Chule khosa kholanga kona hung kalson nau ho jouse jong in lama kile kit ding ahi jiuvin. Eiho jouse kalson doh ding ho hihen lang, an nehna diu hihen lang, iphat ho jouse hijongle khumkhana taona ina man diu hintin. Hiche masang chun Bible chang khat hin sim inge katin, kasim jou tengle bonchauva ina din uva, keiman taona kahin man ding ahi. First Corinth bung 10 chang 31 na, chuti ahi jeh chun, naneh jong ule, nadon jong ule, nabol jouseu, Pathen loupina ding jengin bol un. Tun mipi bonchauvin ding soh kei utin, keiman taona hin nei ding kati. Ka pu Abraham, Isaac, Jacob Pathen, Pakai, nalungsetna kachang uvin, kalennau leiset hi hahsatna le gentheina, thina le manna ahin, Pakai leiset a lenglai kahi jiuvin, nikhat tenga ahile, tahsa a kona lhagao a kikhel ding le thina toh dinga nathutansa hi, Pakai, jan hi in kangailut tau kapau, kapu Thongpu in, aleiset gim genthei gal satna ahin chai tan, tuni nikho hin insung mite hihen lang, khosa kholhanga u le naote hijongle, ama kin chaina ho program ho kahin nei kit uvin, tunia kona hi ama lim le mel jong kana mu talou diu, chule ama thu jong kasei talou diu, leiset chunga hi ama himhim thu hi um talou ding. Nangma lenggam nikho tengle vang, avela kapau, kapu Thongpu thu kiphong kit ding ahi jeh in, kakipah uvin namin kathangvah uve. Pakai, chuti ahi jeh chun, tuni in, hiche program chomcha kanei sung uva hin, kapan uva kona kachaichan gei uva, phat pha neipeh uva, program ho chai thei a kaum jiuvin, kakipah uvin namin kathangvah kit uve. Tua hin Pakai, insung mite a konin, kapau, kapu kangaitau, Pa Thongpu chunga hung kisalel ho ahin, tuni nikhoa kin le donga hung kalsong, kabonchauva ngailut jal in, an kong sohkhom dingin nahin gong uvin, hiche an kong hi hin nekhom ding kahiuvin, kabonchauva leiset mihem kahi jeh uvin, koi tabang ham anatpi thei, ahilouleh dammopi thei jong um intin, hiche ho jouse nangin phattheina le bohkitna ane jouse dinga hi damna le oivana pan theina dingin, kaneh diu an le tuite ho jong abonchan nakhut thengin kahin lhan in ahi. Chujongle Pakai, hiche program kichai tengle, mun chom choma kona hung kalsong ngailut jal a sopi le naote ho hi, in lama kile kit ding ahiuvin, nangman nalhonpi a, lamka tuikah boina umlouva damtah a, insung mite toh akimuto theina diuvin jong, akalsong doh ding ngailut umtah sopite ho dingin jong katao kit e. Chule Pakai, insung mite ho jouse jong hi lunghel le thomhauva um diu ahi. Pakai Lhagao Theng in lhamonsahna lungthim nangman napeh a lhagao napeh a, lungmong le lhamonga umna diuvin jong katao kit e. Tuphat tah in Pakai nalhacha keiman, ka program ho kajo tah jeh uva, namin thangvahna le mabana napanpi ngaicha kataona, lungset tah in ka Pakai Jesu Christa minin neisanpeh uvin. Amen. Pahcha hoina bom e. Boina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu. Lalpa hoi gam ngai ka kiletna. Hengthu che u te lunghel jong. Chung Pathen malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i galen diu lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu. Lalpa hoi gam ngai ka kilepna. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tan, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che dan gol, che dan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a Leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto ding chan ka tao ve, ka tao ve. Chu a kimuto ding chan ka tao ve, ka tao ve. Lungmong mon lhang tin ka chun e, lungmonna a um poi leiset a. O ka chennau gam dalhang ting che tange, kap kit talou ding. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kinepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi.